Uria wari ngavana Kiraitu Murungi naugite Meru iremwigwe ni indi ari na witikio kwa ntuku ya Njumaa kiumia kina nkuruki bari na mambura ya ukungwira bo tariki 16 maili 3. Ni migambo nkuruki ya ati mbaru ni mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi baili baba bakwaragia kiri ndiunga ya minista Kipchumba Murkomen ntere cia Kanyakine akiruguria DCC wa Bugeta sub county ntere cia South Imenti. Nkuruki Murkomen naugite gutina mubango jwa kubilia CJ Martha Koome gitine. Gaitano kau nekite wirane bwa abisa ba NPR kwongelwa mwankene wa Meru na Isiolo, kenda bukabanira na maitha na wamba bwa ndithia. Mutugi Kare na ututaririe cikinya. Kumbikana ntariki 16 ukethirwa ni gikeno na nkeru kiri Amiru. Kienine kia maili 3 ntere cia Igembe kiri mucemanio jwa jwirigiri. Na bubu bumbikana ukeja kwithira ngavana wa Meru Kawira Mwangaza akebirwa obisi ni koti ntariki 14 iria ni Njumaa ijite. Buu ni kuringana na mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi, na uria wari ngavana wa Meru Kiraitu Murungi, uria ugite Ameru ni bamunti ni mwigua, na bari na wirigiro jugakuka, na kiu nikio gikethira kiri gikeno kia Meru. Meru ni kwenda maromba. Kiraitu Murungi akire cukuru cio. Waya Tiania aina thoko, weta Igembe aina thoko, waya Imenti aina thoko, weta kona cionthe. Lakini ngurupu iu ingi iria na ng'ombe nkoboku inuri ritho, ikauga atiri, ngwokolea antu betu, turienda Meru igwatanire. Amen. Tariki 16, celebration. Asante. Celebration. Tariki celebration, celebration. Celebration, celebration. Ni Ameru baina gwigua kuguru kwao. Na abeterete. Unasikia tarehe 16, tunapanga kama tuna mwiba itakuwa imeondoka, tutasherekea. Atongeria babaritie ntere cia Kanyakine kiri kuruguria kwa sub-county ya Bogeta na kuretwa kwa DCC umweru. Kiathone kiria kiuri na baingi ba MCAs ba Meru, abunge na atongeria mwanya. Kiatho kiria giutongeretwe ni waziri wa ukaria bwa ndene Murkomen Kipchumba, aria ngavana Kawira Mwangaza atikinyiria kiathone giki. Kwa serikali ya William Ruto na vile vile na deputy president wake, kwa vile wametupatia hii sub county. Your Excellency, we have nothing to say but to celebrate. Ni atongeria baria batetete CJ Martha Koome na waziri Murkomen ni akeja na wirane ati guti no wetite, na akiuga na akaritwe ni thirikari ya Rais William Ruto, na kinya akiuga ukaria bwawe ni bwagiri buru. Martha Koome is a professional. She doesn't require support of Mesa wa Munyoro ama wa Mitego. Wameru tuko ngangari, tutarinda Wameru wale wako kwa serikali kwa vyovyote vile. Sasa nyinyi wazee wa Njuri Ncheke, nontu ibuji uria muntu arumagwa, chweni njira. Hao shetani ambao wananyemelea ili Martha Koome aende nyumbani, they be cast by the Njuri Ncheke. The government of Kenya under William Ruto will not interfere with the independence of judiciary, and Madam Chief Justice will continue doing her job, and we will protect the Madam Chief Justice. Kingi CS Murkomen nacoketie kuumania na atongeria ba Meru ati bakongera akaria baria ni NPR miankene ya Meru na Isiolo, kenda kwithira bakinyia na kuthiria makarika ja wamba bwa ndithia miankene iu. Weka kwa ratiba yako siku ya kutangaza kuwa hii mambo ya majangili ikome katika maeneo ya Nyambene. Bado kuna poaches ama patches ama pockets hapa na pale ambazo kuna vitu hapa na pale za insecurity. Ile vifaa zinatakikana tuongezewe katika Nyambene region, ndio hao watu wetu pande ile wakae na usalama na wakae na mali yao vile wengine wanakaa. We are going to hire the more NPR vile mmetuambia, ili izipe hiyo mwanya yenye iko hapa, na tutatembea huko, hiyo kona yote yenye na border Isiolo, tutahakikisha tumeenda pamoja, tuhakikishe tumemaliza mambo ya insecurity. Muthiene, atongeria ba Meru bauga na banyua na kau kamwe ati thirikari na Rais Ruto batiumagarite ku, na bakiuga bageta na mbere kumugwata mbaru. Watu wa South Imenti, mazuri iko njiani kwa hii serikali, na mimi nitakaa kwa hii serikali niletee nyinyi, kwa sababu hapo ndio nitapata vitu ile mliniambia niletee nyinyi. Kwa hivyo serikali ya William Ruto tuko naye na tutatoka, tutakaa na tutamsupport. Hiyo matisho ya mdomo eti ya kwamba asikanyange Meru. Wameru wameamua akuje Meru, alete barabara, hospitali, mashule, kila kitu alete wapi? Sisi hatuna upingamizi, tunamkaribisha kwa sababu ni sisi tuliamka asubuhi na tukamweka kwa ofisi. Tunaambiwa tutoke kwa serikali, tuende pahali hatujui. Tutoleka kwa serikali, tuongoje ingine itaundwa 2027. Kwani sisi ni wajinga? Urokua tuti ndene thirikari na amenye narua tuko ndani ya serikali, ndani, sema ndani, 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 ndani kabisa. Mimi nimekuwa opposition miaka 10 tukipambana na Moi. Utona inya twikitie ekuru Uhuru Park Nairobi gwita uturamira Moi. Turi ba opposition. Si ndio? But kinya guturamirwa kuri barabara agita Meru. Hii mambo maendeleo yote ambayo tunaimbia hapa ni ile tulifanya nikiwa kwa serikali. This is your government. This is not the government of William Ruto. It is the government of Kenya made by ordinary people across the country. You cannot run away from your government. Kuma Kanyakine abogeta gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.